Ḷaptak, ḷaptak naan ej bwe wōjpen otemjej eo ej aikuji. Ḷaptak naan ej bwe aiboojoj ilo ñan eṃṃan eḷap ak naan ro jeppān ak bōk ḷasen bwe aiboojoj ilo ñan eṃṃan eḷap ak naan ro jeppān ak bōk ḷasen bwe. Ña ij bōk, ij jab lewōj ak bwe. Bar bōjrak, bar bōjrak aō aolep aō kōṃṃan. Ña ij bōk, ij jab lewōj ak ñan kwe. Bar bōjrak, bar bōjrak aō aolep aō kōṃṃan. Wōjpen otemjej. Hallelujah. Wōjpen otemjej eo ej aikuji. Ḷaptak naan ej bwe wōjpen otemjej eo ej aikuji. Ḷaptak naan ej bwe aiboojoj ilo ñan eṃṃan eḷap ak naan ro jeppān ak bōk ḷasen bwe. Aiboojoj ilo ñan eṃṃan eḷap ak naan ro jeppān ak bōk ḷasen bwe. Ña ij bōk, ij jab lewōj ak bwe. Bar bōjrak, bar bōjrak aō aolep aō kōṃṃan. Ña ij bōk, ij jab lewōj ak ñan kwe. Bar bōjrak, bar bōjrak aō aolep aō kōṃṃan. Hallelujah. Kabuñ ko pepe. Ilo itino. Ilo itino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im kōj pād. Ilo itino, ilo awa elu rej kōttar wōt eō. Ikōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. Ilo itino, ilo jikin elu. Ilo aelōñ eo im kōj pād. Bye-bye. Hallelujah. Hallelujah. Kōpeḷḷọk būruō music. Aolep armej im enjeḷ, bōk iṃaan aṃ throne. Aolep likūt ko ej ṃaḷa ṃaan Anij ṃae. Jetōb Kwōjarjar, kwōjoor ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok iiō. Laḷ eo aṃ aebojboj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar, itok kōm rainin. Jetōb Kwōjarjar, urur ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok iiō. Laḷ eo aṃ aebojboj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar. Kijeek eo laḷ. O, kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar. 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 O, Jetōb Kwōjarjar, kwōjoor ilo būruōm. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt aō kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, kwō tōl eok iiō. Laḷ eo aṃ aebojboj, ekwōjarjar im kajoor. Kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar. Kijeek eo laḷ, ij eñjake. Jetōb Kwōjarjar. O, kijeek eo Cup eo aō ej oktak kōn Jetōb eo aō. Cup eo aō ej kotak ñan eok. Aō ej itok im kobrak eok. Ṃae im ij obrak im jepḷaak. Cup eo aō ej oktak kōn Jetōb eo aō. Ij obrak im jepḷaak. Cup eo aō ej obrak kōn Jetōb eo aō. Ñe armej ro kōttāik er make, kōttāik er make im jar. Ñe armej ro kōttāik er make, kōttāik er make im jar. Jema ilo aṃ aiboojoj ilo kōnono laḷ eo aṃ. Jema ilo aṃ aiboojoj ilo kōnono laḷ eo aṃ. Jema kemour kōm. Jema kemour kōm. Roñ am jar ilo kōnono laḷ eo aṃ kōn ḷọk ṃae. Eḷap aṃ tiset ko Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷapḷọk. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Eḷap aṃ tiset ko Irooj. Kwō juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷapḷọk Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. O Irooj. Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. O Irooj. Eḷap aṃ tiset ko Irooj. Juṃae ro ri jerọwiwi. Kwō tōl kōm ñan ṃwiin dān ko reḷapḷọk Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel jān kwe. Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. O Irooj. O Anjọ ejjeḷọk. Anjọ ejjeḷọk. O Irooj. Praise God. Eṃṃan men ṃaan mejān Anij. Amen. Ewōr, jen itok ñan ad kōṃṃane karuwainene eo an, eḷaññe ej kab juon kōttan ak ṃaan kein aṃ deḷọñtok ilo iiō kabuñ kein an King Samuel Marjorie, ewōr, kōṃṃane juon kakōḷḷe ijo kwōj pād ie. Greeter rein renaaj lewōj juon pepa ñan aṃ naaj kate ej kōkkon erom juon member, ak ñan aṃ naaj rūkaki rein naaj call im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok. Ewōr ke juon ak ruo? Ewōr, bōlen ejja, kōjeañ in ejja family eo an Anij ilo Springdale, Arkansas. Amen. Praise Jesus. Ewōr, kōjeañ karuwainene ilo kōn karuwainene eo an eklejia in ej meḷemeḷe. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Ilowaan Doctor James Marambo im Pastor Colin, kobatok ippān rūkaki eo jeṃaṃ kab Pastor Jinem, Pastor Bastian im Pastor Bene. Rekōṇaan letok naan in kaṃṃoolol ñan kwe ilo aṃ kar kobatok ilo service in an ad ilo jibboñin rainin. Kobatok ippān rūkaki eo lale Springdale, Arkansas, Pastor Yoji, kōrā in rūkaki Merinda. Im jekōṇaan letok naan in kaṃṃoolol ñan kwe ilo aerro, erro ej lale extension in ilo Springdale, Arkansas. Ilo aerro, letok naan in kaṃṃoolol ñan kwe im ilo aṃ kar kobatok kijenmej im barāinwōt kobatok. Hallelujah. Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kobatok ilo rūkaki rein. Ewōr, jen itok ñan kōjjeḷā ko, announcement. Jej ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok ñan King Springdale ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Early morning prayer jān raan in Ṃande ñan raan in Taije, im ilo Jādede otemjej 8 ñan 9 awa jibboñ. Revival prayer ilo kajjojo Jabōt ej kōṃṃan ilo 11 jimattan jibboñ. Im ilo raan in Bōḷaide jej kobaḷọk im jar ilo Fayetteville Prayer Room ak ilo on Zoom. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Ewōr ministry ko kwōj maroñ in volunteer ie. Sign up ilo tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step. Jab meḷọkḷọk im bōjrak wōj ñan tebōḷ ṇe lik ñan support King's Kids. Kwōj kōṇaan ke bōk kuṇaaṃ ilo media team, iwōj ñan tebōḷ ṇe lik ṇa etan Next Step ñan sign up. Enaaj wōr 5 wiik in training. Ñe ejjeḷọk aṃ experience, ekwe kobatok wōt. Koṃṃool. Jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King Springdale ak bōjrak wōj ñan Next Step table ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Amen. Praise God. Ekwe, tōmak rein kōjjeḷā ko, ak āinwōt ña ij jab lo kōjjeḷā ikijjien donate kein Ijiweli. Hallelujah. Ekwe, ewōr donate ilo canteen. Ej bōlen pein naan eo, ak ña ikōṇaan bar kaalikkar ñan aolep parent, jabdewōt eo kwōj bōṇōṇō Im ña ikar lo men in ke ejjab eṃṃan. Juon men ear jiktok ilo būruō im Anij ear jino kōnono. Im ke ña ikar itok, im Anij ear kōnono kōn ejja bok in wōt, bwe kwō kōṇaan jolōt men ko reṃṃan, kwōn itok im ijañjañ ña. Jino kōṃṃane juon jino eṃṃan. Jino kōjenolọk ijo aō, ña inaaj kwaḷọk men ko kwō jañin loe, ña inaaj likūt eok ijo kwō jañin pād ie, im ña inaaj kwaḷọk aō aiboojoj ñan kwe. Kōṃro ar jino kōṃṃan juon decision bwe kōṃro en kōṃṃane juon ṃōttan joñoul an Anij. Im ejjab toten iien eo, ke kōṃro ar pād ilo Hawaii, koṃ jeḷā kōttar eṃ ilo Hawaii, ej bōk 10 iiō ñan aṃ naaj receive kapijuknen eo aṃ. Ke kōṃro ar kōṃṃane ijo an Anij, ear bōk 2 ak 3 wiik im kōṃro ar deḷọñe. Ejjab iien in wōt, ear jab likūt wōt kōṃro, ear bar kōjeraaṃṃan kōṃro kōn bar juon bar kapijuknen. Ear bōk wōt, ejja lowaan wōt iiō eo wōt. Anij ekar bar kōjeraaṃṃan kōṃro. Im kōṃro ar lo im ej kab baj ḷapḷọk wōt aṃro kōṃṃane. Eḷak ḷapḷọk wōt aṃro kōṃṃane, Anij ebar kōṃakūt kōṃro ñan emān bedroom. Im ejjab emān wōt bedroom, Anij ear kōjeraaṃṃan kōṃro kōn juon wa. Ear jab letok wōt wa, ak bar letok bar juon bar wa. Im kōṃro ej aṃro kiiō pād ilo juon wa, kiiō kōṃro ej kajjo wa kiiō. Kōṃro ej lo an Anij eṃṃan ñan kōṃro, im ej letok men ko reṃṃan, ebajjeet decision eo aṃro, ke kōṃro ba Anij kōṃro ej lewōj kiiō. Kōṃro ej kōṃṃan juon jino eṃṃan. Kōṃro ar jino an lo an wūntō ko lañ peḷḷọk. Baj wūntō wōt, wūj wōt ñe epeḷḷọk juon gate. Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Anij ej Anij in kalliṃur. Im Anij ekōṇaan kwaḷọk kalliṃur ko an ñan armej ro. Ak kwōjeḷā jet iien elukkuun pen an lo kōjeraaṃṃan Anij. Ebajjeet ta ko jej lo ipped im epen ad leḷọk ñan Anij, epen ad receive men ko reṃṃan jān Anij. Elukkuun pen. Ak kwōjeḷā ke kōṃro ar lo an Anij kōjeraaṃṃan kōṃro, eitok limoṃro bwe kōṃro en bar kōṃṃane. Mālejjoñe Anij, im Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Jete ekōṇaan lo men ko reṃṃan? Eñin jej aikuj in kōṃṃane. Jab kọọte Anij, kōjenolọk ijo an Anij, juon ṃōttan joñoul eo aṃ. Ewi wāween aṃ kōṃṃane ṃōttan joñoul eo aṃ? Ilo aṃ kar pād ilo jikin jerbal, im 10% eo aṃ jān paycheck eo aṃ, ej an Anij. Kōṃro ar ḷōmṇak ej bar aṃro, ak ej an Anij. Im kōṃro ar lo an Anij rupi im kattipdiki aolep curse ko im kōṃṃan juon ijjino ekāāl ñan kōṃro. Im jaar lo, kōṃro ar lo an Anij aiboojoj ilo men otemjej kōṃro ej kōṃṃane. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōnke ejjab bōjrak wōt, Anij ebar kōṇaan bar kōjeraaṃṃan kōj armej ro an. Im jej aikuj in lo ijin, ej ba enaaj kōpeḷḷọk wūntō ko lañ. Ekwe, ewi wāween bwe wūntō in lañ en peḷḷọk? Ej ilo ṃōttan joñoul. Simple, bōktok wōt ṃōttan joñoul aṃ. Ba Anij ña ij lewōj ijo me aṃ, ejjab aō. Im Anij enaaj kōjeraaṃṃan. Ejjab kwe wōt kwōnaaj jeraaṃṃan. Ajri ro nejirro enaaj jeraaṃṃan. Ewi wāween? Rūttoḷọk ko aer. Renaaj jet rūttoḷọk ko reṃṃan. Renaaj jikuuḷ ilo university ko reṃṃan. Anij enaaj bar letok, ej bar men ko reṃṃan kein. Amen. Jete ekōṇaan lo an ajri ro nejin pād ilo jikuuḷ ko reṃṃan im pād ilo jerbal ko reṃṃan? Ren jab dishwasher āinwōt ña. Ak ren jerbal wōt jerbal ko reṃṃan. Ekwe, Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Ña ij jab point out juon ñan jabdewōt. Ak eñin men ko reṃṃan. Anij ekōṇaan elevate armej ro an. Ekōṇaan ḷōñajeir jān ijo rej pād ie. Ejjeḷọk juon emaroñ kotak eok, ak ej bōk wōt Anij. Kāālōt eo aṃ ñan Anij, im Anij enaaj kōṃṃane kāālōt eo an ejiṃwe ñan kwe. Amen. Jete ri ṃōttan joñoul ilo ḷaṃ in? Amen. Praise God. Ekwe, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj barāinwōt ajewōj ñan kwe envelope kein, im kwōnaaj barāinwōt kakōḷḷeik envelope in ilo aṃ jetaṃ im last name eo aṃ. Hallelujah. Ij kajjitōk ippān rikaki Paul, enaaj itok im lead kōjeañ im jar kōn tithe and offering, tithe kein ad. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool. Koṃṃool bwe Anij Jemem ilañ ilo am itok im kōpooj men kein kar baj am wōt, kōmij itok im pokake eok. Ej juon sign in pokake naan kein aṃ im kien kein aṃ. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan aolepen rein rej pojak in doore, Anij Jemem ilañ. Ij jar bwe kwōnaaj keereroḷọk jerbal kein aer. Barāinwōt rein im ewōr aer kōṇaan ilo būrueir ak rej jab maroñ ilo tōre in. Anij Jemem ilañ, ij jar bwe kwōnaaj open doors, kwōnaaj open opportunity, letok ñan kōm jerbal ko reṃṃan. Leḷọk ñan er opportunity ko reṃṃan, Anij Jemem ilañ, ñan aer maroñ in loe ta in kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃani, Anij Jemem ilañ. Kōjeraaṃṃan kōm wōj jān dik ñan rūtto ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Oh, ña ej isun in mour in, ña eo ij meram ñan laḷ, ña eo ij mour ioon. Hallelujah. Hallelujah. Aiboojoj ñan koṃ Jisōs. Praise Jesus. Nōbar eok Anij. Hallelujah. Okay, ṃokta jān ad eñin ej riit in naan eo an Anij, ña ikōṇaan kaṃṃoolol Anij im kile im kautiej im kile rikaki ro jemed, Doctor James Marako im Pastor Colin, Pastor Tassen im Pete, im family in aerro. Kile barāinwōt Pastor Yoji eo me ej lale extension in ilo Springdale. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity bwe in maroñ bar bōk kuṇaō im bar share naan eo an Anij ilo raelepen rainin. Amen. Hallelujah. Ikōṇaan kile er im kaṃṃoolol er. Ekwe, ñe elōñ aṃ Baibōḷ, elōkḷọk ippa ilo bok in Jerbal 9. 1 eoon laḷwōj ñan 19, ipād ilo screen. Ṃan koṃ maroñ jijet. Thank you. Epād ilo screen in, im kōj jenaaj riiti Jerbal 9, im 1 laḷwōj. Hallelujah. Eṃōj aṃ lo, ekwe, jenaaj riit bwe epād ilo screen in. Ilo iien in Saul ej etal wōt ilo an kōṇaan kaeñtaan iṃaan ro rikaḷoran Irooj. Ear ilọk ñan ippān pris ḷapḷap im kajjitōk jet leta in kōjeḷā kōn jerbal eo an ñan iṃōn jar ko an ri-Ju ro ilo Damascus. Bwe eḷaññe enaaj lo jabdewōt ro rej ḷoor iaḷ eo an Irooj ijo, enaaj wōr an maroñ in liepe er eṃṃaan im kōrā im bōkḷọk er ñan Jerusalem. Ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus, ke ej epaakeḷọk jikin kweilọk eo, juon meram jān lañ eṃōkaj an rome aolepen peḷaakin. Ear buñ ioon bwidej im ear roñ juon ainikien ej ba ñan e, Saul, Saul, etke kwōj matōrtōre eō? Im ear kajjitōk, Irooj, wōn kwe? Im ainikien eo ear ba, Ña Jisōs eo kwōj matōrtōre. Ak kiiō kwōn jutak im etal ñan jikin kweilọk eo, im inaaj kwaḷọk ñan eok men eo kwōj aikuj in kōṃṃane. Ro raar etal ippān Saul ḷọk raar bar bōjrak im kejekḷọkjeṇ. Raar roñ ainikien eo ak ejjeḷọk eṇ raar loe. Saul ear jerkak jān ioon bwidej im kōpeḷḷọk mejān, ak ejjab maroñ in lo jabdewōt. Innām raar jibwe pein im āñinḷọke ñan Damascus. Ear jab maroñ in loḷọkjeṇ iuṃwin jilu raan, im ilo raan eo kein ear jab ṃōñā im idaak ñan jidik. Ekar wōr juon rikaḷoor ilo Damascus etan Ananaias. Ear lo juon vision im Irooj ear ba ñan e, Ananaias. Innām Ananaias ear ba, Ña e, Irooj. Irooj ear ba ñan e, Pojak im etal ñan iaḷ eo etan Jiṃwe. Im ilo ṃweo iṃōn Judas kwōnaaj kajjitōk juon eṃṃaan jān Tarsus etan Saul, ej jar. Im ilo juon vision ej lo an juon eṃṃaan etan Ananaias deḷọñ im likūt pein ioon im bwe en bar loḷọkjeṇ. Ananaias ear uwaak, Irooj, elōñ armej raar kōnnaanōk eō kōn ḷeo, kōn aolep men ko renana ear kōṃṃani ñan armej ro aṃ ilo Jerusalem. Im emoottok ñan Damascus kōn mālim jān pris ro reḷḷap bwe en liepe ro otemjej rej kūr ilo etaṃ. Irooj ear ba ñan Ananaias, Kwōn ilọk bwe eṃōj aō kāālōte bwe en jerbal ñan eō in kwaḷọk eta ñan riaelōñ ko im ñan kiiñ ro im barāinwōt ñan armej ro, armej in Israel. Im ña inaaj kwaḷọk ñan e men otemjej enaaj eñtaan kaki kōn eta. Innām Ananaias ear etal im deḷọñ ilowaan ṃweo im likūt pein ioon Saul im ear ba, Saul, jatū, Irooj ear jilkintok eō, Jisōs eo kwaar loe ilo iaḷ eo aṃ tok. Ear jilkintok eō bwe kwōn bar maroñ in loḷọkjeṇ kab bwe kwōn obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ilo iien eo wōt, jetmen āinwōt kilin ek raar wōtlọk jān mejān Saul im ear bar maroñ in loḷọkjeṇ. Ear jutak im ear peptaij im ālikin an ṃōñā ebar kajoor. Irooj Jetōb Kwōjarjar, kōmij itok ñan naan eo aṃ, kapit kōrōjraṃ, kapit lọñiō, Irooj, kōṃṃan bwe naan eo aṃ enaaj diwōjḷọk, Irooj, im tōpar bōro otemjej, Anij. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ. Errein kōmij itok iṃaan mejaṃ, Anij, im kōṇaan roñjake ainikieṃ, Anij. Āindein lewōj kōm iuṃwin anointing eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet. Jeḷā lukkuun clear adeañ roñjake naan eo ilo adeañ kar riit ippān doon. Im ña ikar kōṇaan bwe kōjeañ en kōjeṃḷọk bwebwenato ṇe ilo an kar Saul kar etal ilo juon iaḷ. Im iar title e tok ñan kōjeañ kōn title ṇe, Kakāāl. Kakāāl. Ñe Jisōs ej kakāāl, innām mour eo eṃor ejjab bar bōk jikin. Ñe Jisōs ej kakāāl, mour eo ṃokta ejako im ij mour kōn juon mour ekāāl. Amen. Jaar riiti naan kein, jej loe ta eo ear bōk jikin ilo iien eo Saul ak Paul ear kōṃṃane ta eo ej pojak ñan kōṃṃane ñan kakkure ānbwin eo an Kraist, ak ñan ṃan aolep ri Kristian ro, e kab kūru eo an, raar pojak im etal bwe ren kajjioñ in liepe kōrā ro ak eṃṃaan ro rej ḷoor iaḷ eo an Jisōs. Ij kōnono kōn ri Kristian ro ak ri tōmak ro. Im Paul ear itok im ear itok ilo iaḷ eo an Im ke ej itok ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus bwe en pepe, en ṃan ri Kristian ro, ej ba Jisōs ear waḷọk ñan e. Juon meram jān lañ ear itok im ear rome ijo Saul kab ḷōṃaro ṃōttan rej pād. Amen. Ilo iaḷ eo an ḷọk ñan Damascus, ear kōṇaan kōṃṃan juon pepe eo ejjab eṃṃan, ak juon idea eo ejjab eṃṃan ñan ṃan ri Kristian ro, ñan ṃan ri tōmak ro. Ekar pojak in kōṃṃane juon men ejjab eṃṃan. Ear kōṃṃane, im joñan an kar pojak in kōṃṃane, ear itok, im ke ej itok ilo iaḷ eo an ilo Damascus, ke ej epaake tok, ej ba, juon romaak ear romaake ipeḷaakin ilo ijo ej itok ie tok. Ilo iaḷ eo an tok, juon meram jān lañ eṃōkaj an rome peḷaakin Saul. Im ej ba ke ej romaake wōt peḷaakin, Baibōḷ ej bar kwaḷọk ilo ad kar riiti, ej ba Saul ear buñ ioon bwidej im ear roñ juon ainikien jān lañ. Ear roñ ainikien Jisōs, im Jisōs ear ba, ña e eo kwōj matōrtōre. Im Saul ear itok im ear jino, itok im ḷōmṇak ilo iaḷ eo an ke ej roñ, ear jino bōjrak. Ear jab complete ta eo ej pojak in kōṃṃane. Ebajjeet, ear ioon Jisōs. Ilo plan, ilo pepe, ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo an Paul, ejjeḷọk jeḷā ḷọk wōt ñan jidik bwe enaaj ioon Jisōs. Ear jab jeḷā ke enaaj ioon Jisōs ilo Damascus. Ak ke ej itok, ear ioon juon iien eo ear jaje kake. Ilo timing eo an Anij, ear itok ñan e bwe en kōṃṃane juon mour in kakāāl ilo e. Im jān iien eo Paul ear oktak im jab bar kōṃṃane men eo ekōn kōṃṃane, ear jino jānij. Ebajjeet, Jisōs ear ioon e. Ear ioon Jisōs ilo iaḷ eo an ḷọk. Im ear jino bōk juon mour in kakāāl, ak ear transform e. Anij ekar transform e, ear ukōt e jān juon mour in jekkar ñan juon mour in kabuñbūruon Anij. Amen. Amen. Jej kaṃṃoolol Anij kōnke jemaroñ katak jān mour in an Saul ilo an kar kōṃṃane jān men ko rejjab eṃṃan. Elōñ iien ko me kōjro kar pād ie, elōñ jikin ko jekar pād ie, elōñ men ko me jekar pād ie, elōñ mour ko jekar pād ie. Im kaṃṃoolol Anij kōnke ilo iien eo Anij ekar ioon kōjro, ej iien eo Anij ekar jino bōktok juon mour in kakāāl eo an ñan mour ko arro. Rainin jej kaṃṃoolol Anij kōnke kōjro ej erom juon men eo ekāāl iṃaan mejān Anij. Jej jab ṃor iṃaan mejān Anij. Jej kāāl iien otemjej. Reiḷọk in jibboñ, kaṃṃoolol, kautiej e, im Anij ej kakāāle relationship ko ad aolep iien. Ej juon men eo me eṃṃan ilo ad kallimjeke ke Paul ear kōṃṃan juon men eo ejjab eṃṃan. Ear mour kōn juon mour eo ekar lukkuun crime, ekar ṃanṃan armej, ear kọkkure armej, ṃan armej ro, ṃan ri Kristian ro. Ear jab juon mour eo ekar eṃṃan. Ak ke Anij ear loe, ear jab kea kōn ta ear kōṃṃane. Ear ba ña inaaj ukōte, im ña inaaj jāniji, im ña inaaj sandpaper-iki, im ña inaaj waniji, im ña inaaj kōjerbale ñan kaiboojoj eta. Ear ba ña inaaj bar kōjerbal eok, im ña inaaj bar kōjeraaṃṃan eok, im ña inaaj bar kōjerbal. Jekdọọn ta eo kwōj go through-i, jekdọọn kain men eo kwōj pād ie, ak Anij ej ba ke ñe enaaj lo eok ilo iien eo, ilo timing eo an, enaaj kōjerbal eok. Enaaj barāinwōt kōṃṃane āinwōt an kar kōṃṃane ñan Paul. Anij ej kōjerbal jekdọọn wōn, jekdọọn background rot, jekdọọn education ta eo aṃ. Ak ñe kwōnaaj ioon Jisōs, Anij enaaj ukōt eok, im enaaj ḷam eok, enaaj kakāāl eok, aolep men renaaj jānij, im kwōnaaj kōṃṃane juon men eo ekabuñbūruon Anij āinwōt Paul. Amen. Ilo ejja iien in wōt ke Saul ej roñjake wōt ainikien Anij, ej ba, ear jutak, ear jutak im etal ñan jikin eo bwe en maroñ in lo ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane ñan e. Paul ear jab jeḷā kōn aolep men kein, ak ear jino lo juon instruction jān Jisōs. Im Jisōs ej jino kiiō kōjebwe kiiō mour eo an kiiō. Im Paul ear jab jeḷā kōn jabdewōt, ak ear jino roñjake ainikien, buñ pād eo ioon bwidej, jino kwaḷọk juon mour in surrender, im kwaḷọk ke ej aikuji Jisōs ilo kar mour eo an. Kōnke ilo iien eo ear lo ṃōjṇọ. Kōnke ejjab maroñ jutak, ejjab maroñ in errā kōn mejān, ear jino an lo ṃōjṇọ. Ke ear itok iṃaan mejān Anij, ear ṃōjṇọ iṃaan mejān. Ear kwaḷọk an surrender. Amen. Eñin men eo Anij ear aikuji jān Paul. Ke Paul ear itok, ear jab kakijoñjoñ iṃaan mejān, ak ear surrender iṃaan mejān Anij. Im Anij ekar kōṃṃan juon ijjino ekāāl ilo mour eo an. Amen. Jej loe ke Jisōs ear jino ukōte aolep men ko Saul ear kōṃṃani. Ear itōn kōṃṃani jān an kar itōn ṃan ri Kristian ro, keeñtaan ri Kristian ro. Ear kōṃṃane bwe en jab bar kōṃṃane juon men eo im ekar dike, ear matōrtōr Jisōs ilo mour eo an. Ear dike tōmak eo an ri Ju ro. Joñan an kar dike, ear kajjitōk mālim ippān pris ro. Bwe jabdewōt iien ñe enaaj loe eo ej kūr ilo etan Irooj, enaaj wōr an maroñ en liepe im keeñtaane im kọkkure. Ear kañōt kōn ijo an, ear kate kōn ijo an, ear kōṇaan kōṃṃane men eo me ekōṇaan kōṃṃane. Ak ear jaje ke juon men eo ej rupe būruon Anij. Ear jaje ke juon men eo me elukkuun kōṃakūt tūroon eo an Anij bwe Anij en make jādetok ñan e. Im Paul ke ear itok, kaṃṃoolol Anij kōnke Jisōs make ear waḷọk ñan e. Ear jab bōk juon rijjilōk bwe en maroñ in itok iṃaan mejān. Ak Jisōs make ear itok ñan e. Im ear encounter ippān Jisōs. Ear encounter ippān Jisōs. Im Anij ear jino likliki im mour eo an. Im jino jāniji. Armej raar jab jeḷā ta eo ear waḷọk. Joñan Jisōs ear kwaḷọk juon vision ñan Ananaias. Ak Ananaias ear mijak kōnke ear jeḷā kōn background eo an, an kar kọkkure eklejia eo. Im ear mijak im kepaake, ak Jisōs ear ba, eṃōj aō kāālōte. Eṃōj aō kāālōte bwe en juon eo enaaj eñtaan kōn eta. Eñtaan kōn eta ej juon eo enaaj kwaḷọk kōn Jisōs. Ejako an kiiō kọkkure etan Jisōs, ak juon eo ej kiiō kwaḷọk kōn Jisōs. Im Anij ekar ukōte ilo aolep men otemjej ilo e. Ear ukōt būruon, ear ukōt kōḷmānḷọkjeṇ eo an, ukōt journey eo an, leḷọk ñan e juon reiṃaanḷọk eṃṃan, im ear lo juon vision bwe en maroñ in jān ri kọkkure ñan ri kōjparok ānbwin eo an Anij. Amen. Hallelujah. Im Paul ear kōṃṃane juon jekjek eo me ejjab eṃṃan iṃaan mejān Anij. Ekar kọkkure, joñan an kọkkure, ear rup būruon Anij kōn ta eo ear kōṃṃane. Bōtaab aolep men kein, Jisōs ear jab dike. Ear kwaḷọk wōt an iọkwe ilo an kar kūr Paul im ukōt journey eo an im leḷọk ñan e bar juon journey ekāāl bwe en kōṃṃane. Amen. Ta in kōjro maroñ lo ilo mour in an Paul? Bōlen elōñ men eo kwōj go through e, bōlen elōñ apañ eo kwōj pād ie. Im epen aṃ eṃṃakūt jān e. Im epen aṃ etale jān e. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok juon good news eṃṃan. Ewōr juon eṃṃaan eo ej kea kōn kwe. Ewōr juon eṃṃaan ej pojak ñan eok. Im ilo timing eo an, ilo aṃ roñjake ijo kwōj pād ie, Anij enaaj pojak im kōṃṃan bwe juon journey eo eṃṃan ñan ukōt aolep men im lewōj ñan eok juon jiljino ekāāl im kōṃṃan bwe kwōn juon eo kwōnaaj kabuñ būruon ilo raan kein āliktata. Ejako aṃ kiiō ḷakallulu im likallulu, ak kwōnaaj juon eo kwōnaaj bōktok jeraaṃṃan eo ñan family eo aṃ, im Anij enaaj kwaḷọk kalliṃur ko an, im Anij enaaj lewōj ñan kwe juon jiljino eṃṃan. Āinwōt an kar kōṃṃane ñan karijeraṃ Saul, ak Paul. Ear ukōte, joñan ukōte, ukōte etan im leḷọk ñan e juon āt eṃṃan. Amen. Jān Saul ñan Paul, Anij ear jino bōk jikin. Aolep men raar jino oktak. Ebajjeet, ejjab Paul eo ear kōṃṃan oktak, ak Anij eo ear kōṃṃan juon oktak ilo mour eo an ke ear ioon Jisōs. Amen. Jisōs ekar ba ñan Ananaias, kwōn etal, jab mijak, jab mijak Saul kōnke ña eṃōj aō kāālōte. Im Ananaias ear etal ippān im ear door pein ioon Saul im ear jino an bar leḷọk ñan e juon mej, juon reiḷọk eo me eṃṃan. Ej ba aolep men ko me raar eddep ilo mejān raar wōtlọk. Im ke ej erre, ear erre kōn juon reiḷọk eo eṃṃan kab ekāāl. Amen. Jekar pilo, jekar pād ilo jet wāween ko rejjab eṃṃan. Jaar kōṃṃani men ko rejjab eṃṃan. Jekar ḷōmṇak eṃṃan. Ak ke Jisōs ear kōpeḷḷọk mejerro, kōjro maroñ in jino lo juon men eo me emaroñ in kabuñ būruon Anij. Juon reiḷọk eo eṃṃan. Hallelujah. Amen. Ejjab men in wōt ke Ananaias ear ba ñan e, ak Saul ekar bar bōk men in letok eo, ak kalliṃur eo an Anij. Armej ro an Anij, Anij ekar jab kūr wōt kōjro. Ak Anij ekar kōṇaan bwe kōjro en bar receive men in letok eo an. Im ejja ilo iien eo wōt Paul ear barāinwōt receive men in letok eo an, eo ej Jetōb Kwōjarjar, ear itok im kobrak e. Amen. Etke Jetōb Kwōjarjar ear itok ñan Paul, bwe Paul en maroñ in juon eo me eḷak kōṃṃane jerbal eo an, en letok ilo an kōṃṃane, eḷak etal ñan jikin ñan jikin, ekañelñel armej, armej rej itok ñan lọmọọr, kemour ej barāinwōt bōk jikin, jekdọọn aolep men ko me ear go through ki, metak, keeñtaan an, ear bōk jikin. Eñin men eo jej aikuji, jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Paul ear aikuji Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet aolep iien ko ej etal ḷọk, Anij enaaj, Jetōb enaaj kōmaroñ e, im enaaj leḷọk ñan e kajoor. Eñin men eo jej aikuji, jej aikuj Jetōb Kwōjarjar. Jej aikuji ñan kaperan kōjro. Ejjab itok wōt ilo kōkāāl ñan kōjro, ak ñan ḷañaj kōjro, bwe kōjro en jab bar mijak, kōjro en jab bar kāālik, ak kōjro en kalimjek juon kalimjek eo me, juon reiṃaanḷọk eo me Anij ekōṇaan bwe kōjro en reiṃaanḷọk im lo kōttōpar kab plan eo ñan kōjro ñan kōṃanṃan ankilaan Anij. Amen. Eñin men eo Paul ear kōṃṃane, ke ear obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, ear itok im jino kōṃṃane juon journey ñan kwaḷọk kōn Jisōs ñan aolep jikin ko ej etal ḷọk. Ear bōk juon men in letok jān Anij eo ej Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jetōb Kwōjarjar ear itok im rupi aolep men ko ilo mour ko an im kōṃṃan bwe en juon mour eo me ewānōk iṃaan mejān im kajoor iṃaan ilo an kōṃṃane jerbal eo an Anij. Amen. Baibōḷ ej kwaḷọk ijin, ejjab men in wōt ke ear itok im ṃokta jān an etal, Paul ear jino jijet ippān make ilo kapijuknen eo an. Ilo kapijuknen eo an jijet, ke ear obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, ej ba ear jino im ṃōñā im ear kajoor ānbwinnin. Ear kajoor ānbwinnin. Ta in jej lo ijin, jej lo ke ewōr jilu ilo juon ej jerbal. Jisōs ear itok im ear itok im ioon e. Im ilo iien eo ej pād ilowaan ṃweo, Jetōb ear itok im bar kakajoor e im kōmaroñ e. Ejjab men in wōt, ak naan eo ear bar itok im bar kakajoor e. Ear ṃōñā im ānbwinnin ear jino an kajoor. Amen. Ejjab taktō ej ba tok ñan kōj im ba, kōjparok ṃōñā ko kwōj ṃōñā kaki bwe ren jab kaḷapḷọk aṃ nañinmej ñe tōñal ekwe tōñal, ñe high blood ekwe high blood. Nañinmej kaṇ me men in, kōjeañ ri-Ṃajeḷ kōjeañ ej pād ie. Nañinmej in kūrro men kaṇe. O, jab ṃōñā kain eo bwe kwōnaaj. Im jeḷak kañi men kein ke, jej lo an ānbwinnin jab eṃṃan. Jej lo an nañinmej, jej lo an lukkuun pād ilo eñtaan, ebajjeet kōnke jej ṃōñā ṃōñā ko me rejjab kar bwe jen kañi, im taktō ear ba jen jab kañi. Ekwe, Paul ear ṃōñā ijin, men eo Baibōḷ ejjab kwaḷọk kain ṃōñā rot eo, ejjab ba ear ṃōñā rice im men kaṇe, ej ba wōt im ba ear ṃōñā im ear kajoor ānbwinnin. Ear ṃōñā im jino kajoor ānbwinnin, im jino jutak im eṃṃakūt. Amen. Ta in kōjeañ maroñ kalimjeke ilo ijin ilo an kar Paul kar ṃōñā? Eñin men eo Paul ear ṃōñā bwe en ṃōñā im kajoor im jino kōṃanṃan ankilaan Anij. Ṃōñā eo ear ṃōñāiki, ear ṃōñā im kakajoor e. Kain ṃōñā rot eo kōjro ej ṃōñāiki, kōjro maroñ kajoor? Bwe kōjro ḷak kōṃṃan ministry, ekajoor arro kōṃṃan ministry. Jen ḷak kōṃṃan en jab ajjukuk arro etetal. Ak jen ḷak etetal, jen lukkuun etetal. Kain ṃōñā rot eo jej kañi? Ak kain ṃōñā rot eo jej naajdik mour in jetōb ko ad bwe ren kajoor? Jeḷak ṃōñā naan eo an Anij, ej kakajoor mour in jetōb ko ad. Jeḷak jab ṃōñā naan eo an Anij, jej lo ad ṃōjṇọḷọk. Jej lo ad kāliktak. Jej lo ad kiiō jab kiiō im ñan ta ej aikuj in kōṃṃane. Ebajjeet mour in jetōb eo ad ej ba ej aikuj kajoor barāinwōt. Paul ear aikuj kajoor bwe en maroñ in eṃṃakūt im kōṃanṃan ankilaan Anij. Eñin men eo ear kōṃṃane, ear lukkuun diwōjḷọk ilo an kajoor. Ebajjeet kōnke ekōṇaan kōṃanṃan ankilaan Anij. Ekōṇaan kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan bwe en kōṃṃane ilo mour eo an. Ewōr ke kōṇaan in ilo būruod? Anij eṃōj an ke likūt kōṇaan in ilo būruorro bwe kōjro en maroñ in kōṃanṃan ankilaan? Koṃ keememej iien eo Jisōs ekar ba ñan ri-kaḷoor eo ke ren etal im kappok ṃōñā? Im ke Jisōs ej itok ñan aebōj eo, ej ioon juon kōrā, kōrā in Samaria. Im Jisōs ear kwaḷọk ñan e Ālikin an kwaḷọk lio ear diwōjḷọk im bar bōktok elōñ armej. Im ke ej itok Jisōs, ke Jisōs ej itok ijin, ḷōṃaro rej jādetok kōn ṃōñā ko. Im ej kwaḷọk ilo naan kein an bwe Jisōs ear ba ñan er, ewōr juon kijeek ṃōñā. Ña ij aikuj in kañe. Im ḷōṃaro raar ḷōmṇak kain ṃōñā rot eo ej ṃōñā. A Jisōs ear ba, eñin bwe ña in kōṃanṃan ankilaan. Eñin ṃōñā kijeek bwe in kōṃanṃan ankilaan Anij eo ear jilkintok eō bwe in kaṃōjḷọk jerbal eo ear kōṃṃane. Ewōr ke juon jerbal Anij ekar lewōj? Ewōr ke juon jerbal Anij ekar letok ñan kōjro bwe kōjro en kōṃanṃan ankilaan? Eñin ṃōñā eo kijerro. Eñin men eo kōjro ej kōṃṃan bwe jetōb ko arro en eṃṃakūt, ej diwōjḷọk kōn naan eo. Ṃōñā kōn naan eo, im diwōjḷọk kōn naan eo. Im bar naajdik ro jet bwe ren ṃōñā ta eo kwōj ṃōñāiki. Amen. Ṃōñā naan ko an Anij, im bar naajdik ro jet. Enana wōt ñe ña ij ṃōñā im mat, a ewōr ro rej kwōle. Jisōs ear ba, eñin ṃōñā eo kijeek bwe ña in kōṃanṃan ankilaan Anij. En letok jerbal eo ñan ña bwe ña in maroñ kwaḷọk ñan ro rejjab jeḷā kōn aelōñ in kingdom eo an. Eñin men eo Jisōs ear kwaḷọk, naan eo ear pād ippān. E ej naan eo. Jisōs ej naan eo. Ak ear kōjeḷāik lio kōn wōn e. Jisōs ear jab dāpij ta eo epād ippān, ear kōṇaan kwaḷọk ñan lio bwe lio en jeḷā naan eo. Paul ear ṃōñā naan eo bwe en diwōjḷọk im kwaḷọk kōn ta eo ear kañe. Im ear diwōjḷọk im elōñ raar ṃōñā naan eo im raar lo an Anij eṃṃakūt. Revival ear bōk jikin. Anij ekar kōṃṃan juon kakāāl ilo aolep jikin ko Paul ear etal ieḷọk. Ebajjeet? Kōnke ear jab dāpij wōt ta eo epād ippān. Jej aikuj Jetōb Kwōjarjar bwe en kakajoor kōjro bwe kōjro en diwōjḷọk kōn naan eo im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo arro serve ñan e. Amen. Jej jab bōk wōt naan eo im dāpiji wōt, ak jej kōrọọlḷọke ñan ro rej aikuji bwe ro rej kwōle ren maroñ mat. Amen. Jej jab baj mat wōt, ak jej barāinwōt kwaḷọk im bar naajdik ro jet. Amen. Jeḷak jab naajdik ro jet, etan ear ba rūtto raṇ rej ba ta, ej ba tōre in armej eṇ. Ejjab ñe elōñ kijer im jej jab kōṇaan jar, rej ba, eo ettōr. E? Ejjab eddo naan in ke, ñe rej ba kōjro im ba, a, kwōn baj tōr wōt, elōñ kijeṃ ak kwōj jab share. E? Wūj wōt kōjro, kōjro ej ṃōñā naan eo an Anij, kōjro jeḷā naan eo an Anij. Im kōjro jeḷā im meḷeḷe kōn Jisōs. Ak kiin epād ippārro, ewōr juon eo ej pād turirro, ak kōjro ejjab jiroñḷọk. Eo an baj Anij ḷōmṇak. Baj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ta eo Anij enaaj ba ñan kōjro. Kwaar pād turin juon ear aikuj, kwaar jab share ta eo epād ippaṃ. Enaaj kwaḷọk ñan kōjro. Ña ij jab ekajet kōjro, ak kōjro enaaj jutak iṃaan mejān, aolep kōṃṃan ko ad, aolep men ko kōjro ear kōṃṃani, jenaaj jutak im jelṃae, im enaaj ba, ta tōprak eo kwaar kōṃṃane ilo peō? Eñin men eo jej pād ilo laḷ in, ke Jisōs ear pād, ear kōṃanṃan ankilaan Anij. Ke Paul ear jino lo jānij im oktak, im Anij ekar kakāāle ilo an kōṃṃane jerbal eo, ear itoitak im bar kwaḷọk, ejja kōn naan eo wōt, kōn Jisōs. Jān armej eo ear, jān dike Jisōs ñan iọkwe Jisōs. Jān ṃakowo in kwaḷọk kōn tōmak kōn Jisōs ñan kwaḷọk kōn Jisōs. Amen. Ḷōmṇak ṃōk kōn kōjro. Ebar lōñ ijoko kōjro ej itok ieḷọk. Elōñ background in family ko jej itok ietok. Ak ke kōjro ear itok, kaṃṃoolol Anij bwe kōjro ear itok im ioon Jisōs, im ear letok ta eo me kōjro ear jab pād ippārro. Im ear letok ñan kōjro bwe jān kōjro en maroñ in bar erreḷọk ñan jabdewōt. Amen. Okay. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ña ij ba ñan eok ro jeiū im jatū, Anij ekar jab kāālōt wōt kwe. Anij ekar jab kūr wōt kwe. Ak ear letok Jetōb eo an ñan kōjro barāinwōt. Ejjab bwe kōjro en dāpdep wōt, ak bwe kōjro en kajoor im peran im diwōjḷọk kōn ta eo epād ippārro. Amen. Kōjro ban diwōjḷọk eḷaññe kōjro ejjab receive men in leto an. Paul ear jab kijer in diwōjḷọk, ṃae ijen ear obrak kōn Jetōb im ṃōñā naan eo im diwōjḷọk kōn naan eo im ear lo an Anij eṃṃakūt ilo mour eo an. Jekōṇaan ke lo an Anij eṃṃakūt? Jekōṇaan ke lo an Anij eṃṃakūt ilo ad kōṃṃane jerbal an? Ej jutak im etal. Anij ekar kāālōt kōj kajjojo. Anij ekar kūr kōjwōj kajjojo. Im Anij ekōṇaan letok men in letok an ñan kōjro. Im Anij ekōṇaan bwe naan eo en pād ilo būruōrro. Im Anij ekōṇaan bwe kōjro en jutak im bar etal. Amen. Jutak im bar etal. Eñin vision eo. Eñin vision eo. 1200, 500. Ḷet kab ḷet enaaj tōṃaan im bōbrae. Wōn enaaj jutak im eṃṃakūt? Wōn eo Anij enaaj kāālōte? Wōn eo Anij enaaj letok men in letok eo an? Wōn eo Anij enaaj letok naan eo an bwe en jutak im diwōjḷọk im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo laḷ in? Ebajjeet? Kōnke en pād ilo mentality eo ad bwe juon iien juon raan inaaj etale jān laḷ in, ñe inaaj exit jān laḷ in, inaaj pād iṃaan mejān Anij. Iien eo Anij enaaj ba, ta eo kwaar kōṃṃane ilo aṃ kar pād ilo laḷ in? Ro jeiū im jatū, Anij ekar kāālōt kōjro. Jab kowaan kāālōt in. Anij ekar kūr kōjro. Jab kowaan kūr in. Anij ekōṇaan letok ñan kōjro men eo ettino im ejjab aolep rejeḷā kake. Kōjro pād ijin, kōjro jeḷā. Eñin men eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane. Kōjro ej aikuj in ba, Anij, kwaar kāālōt eō im kwaar kūr eō. Ña ij aikuj men in letok eo aṃ ej Jetōb Kwōjarjar ñan kamaroñ eō bwe in maroñ in kōnono kōn naan ko aṃ ilo kajoor im ilo peran. Amen. Rijjilōk ro raar jab kijer in eṃṃakūt, Jisōs ear ba, koṃwin kōttar ṃae iien koṃ naaj receive men in letok eo. Ak ke ejejjet raan in Pentekost eo, er otemjej raar koba im eṃōkaj an ainikien jān lañ buñ im kobrak er. Piter ear jān mijak im jutak im peran ilo an kōnono. Ej ba tọujin armej raar itok. Ear bōk Jetōb Kwōjarjar. Raar jeḷā im lo ke ewōr kāālōt ilo būrueir im Anij ekar kāālōt er im raar kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan bwe ren kōṃṃane. Jisōs ear recruit er im kōpooj er bwe ñe enaaj etale jān laḷ in, repojak ñan kōṃṃane. Amen. Kajjojo iaad laṃ in, Anij ej kūr kōjro. Anij ej kāālōt kōjro. Ñe kwōj jañin im ñe kwōj kōṇaan, ña ij ba ñan eok, jaikuji Jisōs bwe en kakāāl kōjro. Im kōṃṃan bwe en juon ijjino enaaj kāāl im enaaj bōk jikin. Im jaikuj Jetōb Kwōjarjar ñan kamaroñ kōjro. Bwe kōjro en maroñ in kōnono kōn naan ko an. Jej jab kōnono naan kein an Anij kōn meḷeḷe ko ad kab kōn jeḷā ko ad. Jej kōnono kōn naan ko an Anij kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Ekwe, inaaj kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaantak. Im eñin men eo Anij ej kōṇaan. Jet armej ke rej ba, o, ijeraaṃṃan kōnke ewōr men ko ippāer. Men kein ke Anij ej kōjeraaṃṃan kōj kake. Anij ej letok ñan kōj. Ejjab meḷeḷein bwe ren jet men ko me kōjro naaj kallimjeki wōt im bōjrak wōt. Ilōñ in men kein ej kōṃanṃan ankilaan Anij. Amen. Tōmak eo aō, ij tōmak bwe juon ajri eo ej ḷotak, ej ḷotak kōn wūn eo an Anij. Wūn eo an Anij ñan kōṃanṃan ankilaan Anij. Kaiboojoj etan Anij. Kajjojo armej Anij ekar kōṃanṃan er ñan wūn eo an. Anij ejjab letok wōt men ko reṃṃan. Ejjab wūn eo in dein wōt. Ak eḷapḷọk jān men in ej kōṃanṃan ankilaan. Oktak im jino kōṃṃan juon oktak ñan Jisōs. Paul ear kōṃṃane men ko me ekōn kōṃṃani, kōmetak armej, ak ke ear ioon Jisōs, Jisōs ear ukōte im jāniji, im mour eo an ear oktak. Im ear jino kōṃṃane juon jerbal eo me ejjeḷọk juon emaroñ kar kōṃṃane. Ear bōk wōt kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Im Paul ear jino kōṃanṃan ankilaan Anij ilo mour eo an. Ear jino kwaḷọk kōn gospel eo, jino itoitak ñan jikin ñan jikin, ebajjeet? Kōnke Jisōs ear kāālōte. Jisōs ej kāālōt kōjro. Jisōs ear kūri, Jisōs ej bar kūr eok. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. Kajjojo armej rej kōṃṃane men eo me Anij ekōṇaan bwe ren kōṃṃane ñan kaiboojoj etan. Kōjro maroñ ke kaiboojoj etan Anij? Emaroñ jab ilo aṃ naaj erom juon ri-kwaḷọk wōt, ak kwōmaroñ juon eo me kwōmaroñ kōṃṃane jān men ko me kwōmaroñ kōṃṃane āinwōt ippān, ijellọkin bwe kwōn āinwōt juon rikaki, kwōj bar kōṃṃan ippān ñan kōṃṃan bwe naan eo en diwōjḷọk im tōpar armej. Aolep men ko me kwōmaroñ kōṃṃane bwe naan eo en diwōjḷọk ilo aṃ kōṃṃan ankilaan Anij bwe ro jet ren roñ kōn gospel eo. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Praise Jesus. Ikōṇaan bwe kwōn kiil mejaṃ ijo kwōj pād ie im kōḷmānḷọkjeṇ ippaṃ make im ba ippān Anij, kwe im Anij. Ba ñan Anij ta eo kwōkōṇaan bwe ña in kōṃanṃan ankilaṃ. Ñe elōñ men ko me rej dāpij kwe, ba ñan e bwe en maroñ in kōṃṃan bwe kwōn maroñ in eṃṃakūt. Kāālōt eo aṃ ñan Anij. Hallelujah, Jesus. Koṃṃool. Kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Eok ilowaasaam. Bwe en ḷapḷọk jeḷā eo. Kiiō ij kōttar ilo aō Ikōṇaan kapeḷḷọk ijin iṃaan ñan jabdewōt. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃan juon ijjino ekāāl, ñe kwōkōṇaan bwe Anij en jāniji mour eo aṃ, ij kōnono kōn ukeḷọk. Ak ikōṇaan kapeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt ekōṇaan ukeḷọk. Ñe kwe eo ilo Facebook, ñe kwōj kōṇaan likūt aṃ comment im ba ña ikōṇaan likūt comment eo aṃ bwe jen contact eok. Rikaki rein renaaj call eok. Ñe kwōj kōṇaan kōṃṃan juon ijjino ekāāl ilo mour eo aṃ, kwōkōṇaan bwe Anij en kōjerbal eok, likūt aṃ comment ijo kwōj pād ie. O, ña ikōṇaan kapeḷḷọk opportunity ñan jabdewōt. Kwōkōṇaan bwe Anij en jinoe, kōṃṃan juon ijjino ekāāl, wōnṃaantak. Kwōnaaj anōk naan in jar in aō in tōl kōjro ñe kwōj kōṇaan kōṃṃan juon oktak ilo mour eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar in aō. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok. Ij tōmak ilo būruō im kwaḷọk ilo lọñiō bwe kwaar mej im jerkakpeje. Rainin ña ij itok im kōṃṃan juon ijjino ekāāl. Kakāāl eō iṃaan mejaṃ, būruō im ḷōmṇak ko aō. Kōṃṃan bwe Irooj bōtōktōkūm en kalbubuik eō. Joḷọk ta jān bok in mej im door ta ilo bok in mour. Irooj kwōn kōjerbal eō. Letok ñan eō Jetōb Kwōjarjar eo aṃ im naan eo aṃ. Kapit eō ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ña ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt. Ñe kwō kōṇaan bwe kwōn bar itok im encounter eok ippān Anij, ijin ṃaan ña ikōṇaan kōpeḷḷọke. Ñan ñe kwe eo kwō kōṇaan itok, jabdewōt eo ekōṇaan itok, ikōṇaan kōpeḷḷọk jidik iien ñan kwe ilo aṃ itok im encounter eok ippān Anij. Epeḷḷọk ijin ñan ṃaan. Itok kōjro, itok im pukot Anij. Kōtḷọk mour ko arro. Eḷaññe elōñ men ko me kōjro kar go through ki, emaroñ kar jet men ko remaroñ kabōjrak kōjro. Ak eñin ej iien eo arro ippān Anij. Ej iien eo bwe kōjro en itok im bar commit kōjro ippān. Relationship ko ad. Eḷaññe elōñ men ko me jekar go through ki, ña ij ba ñan eok, ej iien eo in Jisōs enaaj itok ukōt kōjro, letok jet mour ko me kōjro emaroñ kāāl iṃaan mejān. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Rikaki ro, wōnṃaanḷọk, kōrā in rikaki ro, wōnṃaanḷọk im jar ippān armej rein. O, im mour ñan e, juon mour ekāāl. Im mour ñan e, juon mour ekāāl. Leke wōt e, im mour ñan e, juon mour ekāāl. Leke wōt e. Im ej pād epaake ilo iaḷ ko aṃ. Eo ṃoktata inaaj otemjej. Leke wōt e im mour ñan e, juon mour ekāāl. Im mour ñan e, juon mour ekāāl. Hallelujah. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn naan eo aṃ. Koṃṃool kōnke kwōmaroñ kōnono ñan kōm, kwaḷọk ankilaaṃ Anij ilo mour kein am. Kōṃṃan bwe kōmin ej armej ro, kōmin ej kōṃanṃan ankilaaṃ. Kōmin jab kalimjek ta eo kōmin loe, ak kōmin kalimjek wōt ta eo kwōj kōṇaan bwe kōmin kalimjeke Anij. Ilo am kwaḷọk kōn naan eo aṃ Irooj, im diwōjḷọk Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj, naan eo aṃ ilo būruōm Anij. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Kōmaroñ kōm. Kōmaroñ kōm. Jisōs koṃṃool. Kōmij iọkwe eok Anij. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. O, aiboojoj etaṃ Jisōs. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Kwōnaaj wanlōñwōj ñan jea ṇe aṃ bar jijet. Ejjañin jeṃḷọk service in. Jenaaj kōṃṃane juon men eo me jej pojak in kōṃṃane ñan jipañḷọk jikin jej aikuj jipañe. Im ña inaaj letok ñan chairman in, Rikaki Paul enaaj. O, jenaaj kōṃṃane. Ak ña inaaj kōṃṃan bwe video in en, ñe epād video eo. Ñe epād video eo an rikaki eo jemed, ekwe jouj im kwaḷọk ijin. You know, I've had the privilege of preaching both in the Ukraine and in Russia. And there are marvelous Christians there who love Jesus with all their heart and are full of the Holy Ghost. So, just like you, I grieve over what's taking place there. I believe it's time for our church to rise up and pray. And I'm thankful that there's so many that are coming every morning to pray. But we need to pray that the church in Russia and the church in Ukraine will pray with all their heart. And the entire world of believers will intercede and ask God for his special intervention in this situation. Well, beyond praying, we need to do something also, and that is to give. You'll notice in the scriptures that God encouraged people to be givers, especially in times like this. So we're going to give to those displaced persons that are in the Ukraine and have left the Ukraine to go to nations surrounding them. We have people on the ground right there, Assemblies of God missionaries and churches that are in the western part of the Ukraine that are being given food and things to distribute to those displaced persons. You can help. Convoy of Hope is there. We're going to give a special offering to help meet the needs of these displaced people. Do your part. I'm asking the ushers now to come up and down the aisle with the envelopes. Please raise your hand, take an envelope. If you're writing out a check, write it out to King's or King's Cathedral. KC is what I normally do. Eṃṃan, lelōñḷọk peiṃ ñe kwōj aikuj juon aṃ envelope. Mark it on your envelope, Ukraine, but put on the check, King's Cathedral or KC. If you're texting to give, you can text to give. The number's on the screen. Just put Ukraine. Hey, join me, would you please, right now? Put your hand on your gift or on your phone, and let's pray. Father, thank you for the privilege you've given us to do something that will be a blessing. Lord, as the food and clothing and basic necessities are distributed to these so many people that are fleeing for their life, I ask, oh God, that they will see it as a gift from you to them. Let us be a part of it. Put a heart of compassion in us that we might give. And Lord, out of our giving, may you be pleased. And may, Lord, you intervene in this situation. And we'll be sure to give you the praise. Bless those who give today. In Jesus' name, amen. God bless you. Amen. Ekwe, ṃokta jān am naaj leḷọk, Anij jar im kōjeraaṃṃan kōj wōj, kōjeṃḷọk iien in, eṃōj an taktōr in jemed kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad, ak inaaj jar im kōjeṃḷọk iien in. Im music in ej wōnṃaanḷọk im jenaaj bōk ṃaantak men kein. Irooj, koṃṃool kōn armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan er ilo am naaj diwōjḷọk. Jar Irooj Anij kōn favor eo aṃ Irooj Anij ioom. Kōjeraaṃṃan kajjojo jān eo edik ñan eo rūtto. Bar juon alen lewōj kōm iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe jab kijer in rọọl. Kōjeañ ej pojak in kōṃṃane meeting eo adeañ. Oh, we will lift your name on high. Hosanna, going up to the house of my loving Father. Rejoice and be glad, Hosanna. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe eṃṃan lewōj wōt kain.